Analía Franchín reveló su extraña forma de dormir, lucir un escote sin arrugas, me pongo. Mientras la periodista que integra el panel de A la Barbarosa criticaba a Alfa por dormir en la casa de Gran Hermano con ositos de peluche siendo ya adulto. Sus compañeros comenzaron a defender a la ex participante del reality cuando, en medio del debate, Analía Franchín hizo una sorprendente confesión. Fiel a su estilo frontal y, en este caso, poco reservada en cuanto a detalles que hacen a la intimidad y su vida privada, la integrante del ciclo de las mañanas de Telefe compartió con sus compañeros y con el público la extraña forma en la que duerme y brindó su tip de belleza para amanecer con un escote sin arrugas. Fue así que Analía contó que duerme con un pedazo de tela entre las lolas y comenzó a explicar en qué consiste este hábito nocturno suyo. Yo con la toalla entre tetas y nada más, lanzó. A lo que Nancy Pasos, en defensa de Walter Santiago, acotó, comillas, una toalla entre las tetas. Mi amor. Como si fuera normal. ¿Cuál es la diferencia? Y la ex de Diego Santilli disparó, comillas, ¿sabes para qué lo hace? Para no arrugarse. En tanto, Franchín negó que sea ese el motivo de su manía para ir a dormir y, por el contrario, argumentó, cuando tenés mucha teta, se te hace así acá, se arruga si dormís de costado. Lo de la toalla es lo más tranquilo que tengo, reconoció la periodista mientras bromeaba simulando colocarse un tubo de cotillón entre sus lolas y admitiendo que tiene otros tipos de TOC, aunque seguramente no tan bizarro como este. Finalmente, Paso siguió discrepando en la versión de su compañera, quien argumenta que se coloca esa tela entre las lolas para dormir más cómoda y no para evitar que la piel se le arrugue. Y sumo, vos tenés tanta teta como puedo tener yo. Yo no me pongo toallita ni nada en el medio. Sin embargo, está todo bien. También duermo de costado. Está perfecto. Tendrás otra consistencia de busto. Yo siento que me ahoga ahí. No puedo dormir sin la toallita. Cerró Franchín dejando a todos los presentes anonadados con su insólita revelación. Jos pătescu, jos ponta, sus cu rapul. Ambiție, tradiție, asta m-a dus cu rapul. De când mai toți ziceau că muzica a pus cu rapul. Și pentru el e de bun simț să ridic ștacheta. Liric vorbind să ajungă la ea doar nasa cu racheta. S-o admire nave spațiale de pe Andromeda. Ăsta-i țelul, îl execut ca pe Maria Antoaneta. De-aia de când mă știu, text-ul-i plin de dude. Dumere tante printre tale aculte. Încerc flow-uri sute la show-uri. Uite cum rup capete, lumea de din cap rupte. Tobele bat cu inima deodată. Nu le opresc, că nu s-atât.